Ow! Ah! Gwtio'r cychwyn nhw. Bron a chyrraedd rwan, blant. Tiwch ddal i fyny a gwyliwch eich traed. Da ni yma, dyma fo, blant. Nith yr unig ditwr helig sydd ar ôl yng Nghymru. Orwan, meddyliwch, mae'r aderyn bach yma wedi hedfan yr holl ffordd o Affrica bell i wneud ei nith yma. Edrychwch sut mae o'n eistedd ar y wya i gadw nhw'n gynnas. Estynwch eich camerau yn ddistaw er mwyn tynnu ei lun, ond byddwch yn ofalus, da ni misio i ddychryn o'n agos. Dacol, sir. O, sbia rwna. Oes orfod o Fagnesium yn yr un yna, dicyn ni. Dukes, dyna hwnna di mynd i sgotar malltoddu chwadal tydfryn careg yr hwch. Olwchus felly, cael rhyw bwt olwyn ar gwalch hyn o ffarwelio a chau y cipar mawr.